Mon district laga Phomching town te administrative kam karne ekta SDO office bishi saal age pra banai kena rakhi ase, kintu itya tak proper use hua nai aru etu laga osor te BDO office, RD department laga building banai kena thakia bi nacholai kena abandoned hua dikhi paishe. Hornbill TV pra Phomching laga Student Union President logote kotha kura time te jani paishe ki Phomching kuntu 12 bosti cover kure, tate laga public khan hajira khan 150 rupees kamai hoile bi Mon town jawole laga bhara tu 200 rupees ase aro etu pra bishi dukh pai ase. President pra aro appeal kurishe, Phomching te offices aro etu SDO civil office khan shuru kuri dile public khan laga jivan bi aram pabo. Hornbill TV etia apuni khan screen te dikhi thaka nisina Nagaland government laga eneka ekta property te ase, jitu property thakise but run nokora pra ekta department laga pathetic condition. Mokhan etu dusra kunuba manu laga farmhouse, kunuba manu laga private property te thaka nai. Apuni ekbar, moi camera person ke request kuri kene dekhabole kobo, ghor laga wall tu ase, hoile bi upor te tu roof nai. Khuta khan dikhi ase aru front te jungle khan dikhibo. Opor te side te ekta notun building dikhibo, inauguration bi hua nai. Explanation nokua age te olop visuals khan moi etu karne dekhaise, etu tu manu laga private property nohoi, etu Nagaland government laga once upon a time property thakise. Kun laga property thakise, apuni khan bi curiosity thakibo, besi deri nokoribo. Block Development Office, RD Block, Phomching, inaugurated by Shri K Kongram Konyak, Honorable Minister of Rural Employment and Poverty Alleviation, Nagaland, on 5th April 2001. Etia ase 2023. 22 years la gaps te aji etu hoise. Aru information hisab te public aru student union, concerned citizen khan hisab te, once upon a time there was a good or huge departmental office, but lack of running aru lack, shortage of itu departmental manu aji nathaka pra aji itu laga RD block de, revenue RD block Phomching aru inaugurated by once upon a time te thaka minister pora kori dia ase. Mokhan details hudi sabo, sir, student union la president mokhan logote ase. Ekta deplorable condition. RD block etia mokhan dekhise Phomching. Ekta government property, jitu time te Nagaland te revenue nai koi, revenue koribole source nai koi. Itu time te ami khan besibhag dekha je most of the place te eneka government property tu din din spoil hoi ase. Ki karne yate eneka hoise, apni khan laga opinion hisab te, aru itu jaga poila ki thakise aru keneka atmosphere thakise, itu discuss koribo lage. Okay, acha, itu jaga tu, itu office tu, itu Block Development Office, RD Block Phomching la tu, moi la bacha time te 2001 te inaugurate kurise. To aji tu moi dangor hoi jaise, major hoi jaise. To etu bacha time te moi dekha tu tate etu office tu computer ke bi, computer bi dekhise, kesam facility dekhise. Hoile bi etu ke tu bacha time dekha tu officer khan kam eko kuri dekha nai, tate run kura nai. Last te moi dangor hoise, after some years, etu building tu hawa para mari dise. To tate laga malik officer khan bi bona nai, sha nai, aro kun para bi etu ke tu manage nakuri. To moi kole mon hua tu, etia etu inaugurate kura bi tate Shri Kongam Konyak, Honorable Minister of Rural Employer and Poverty Alleviation, Nagaland. Ena dikhise. To aji bi tai MLA ase, mohan la constituency ke. Tai aha karne moi bhabna tu, aji tu etu building para basi bhal banabo. Aro tai ahai na office bi thik run kuribo. Poila biya hua tu aji para tu tai tu etu tu besi bhal kuribo koina mon ekta belief ekta ase, biswas ekta ase. Tai Nagaland government CM sir te request kurina etu block development laga office tu Phomching ke tu aro notun bhal banabo koina mon ekta belief ekta, expectation ekta ena rakhi ase koina janai di ase. Thank you. Aru mokhan laga ekta kotha mokhan ke apuni olop bujai dibo lage. Ekta jetia town te administrative office tu build hoi, ki ki faida hoi? Tate peon chowkidar lage, tate kam kuribole, tate staff lage. To besi bhag tu Mon te attach kurina kuri, attachment Mon te banai na, tan Mon prai kuri. To public khan Mon te besi dukh ase. Kunba tu ek din hajira tu 100 ase, 150 ase, aro sumo aro bus fare tu aha joa ke 200, 300 ena expend ena jai. Mane pura din laga hajira bhara te jai jai. Hoi, hoi. Ena hajira din laga bhara tu hajira te jai jai. Ena hoa pra etia etu Phomching town tu 12 village la headquarter ekta ase. To tate office run kurise koile tu etu 12 bosti manu, mohan sob manu tu tate office kam tu tate kuribo thaka. Hoile mohan tu run kurina kunba bosti laga rasta condition tu bishi dikdar ase. To tate tu tahan tu theng pra jai ase mohan pongji na. To aji laga Nagaland government te moi appeal kuru mon hoa tu, please pra etu video ke sai na, etu Hornbill TV khan ke sai na, mohan jaga ke ki development nohoi, etu especially ENPO area ke development etu office tu thik bonaile bhal koina etu mohan aru bi request kotha etu janai di ase. Thank you. Aru moikhan camera person ke olop ahibole kobo, moikhan aru ekta government property keneka din din spoil hoi ase, upai nai, eneka jungle te hole bi jai kene moikhan viewers khan ke dekhabole try koribo. We have the social responsibility. To moikhan ENPO area te, basically Eastern Nagaland area te din bhor eneka berai kene government ke ekta appeal aru government ke ekta janai dibole mon ase, jitu karne eneka bhitor te bi ahi kene abandoned area te moikhan ekta apuni khan ke etu maybe ekta satellite machine hobo aru maybe ekta satellite locator hobo. Yate computer khan pohila thakise once upon a time, eneka net laga system pohila, jitu manu laga ghor te hobi, office laga ghor te hobi, tate thaka tu LMV koi, jitu machine, LMV koi, jitu moi camera person ke zoom kori kene dekhabole kobo, front side te thaka tu ekta LMV ase, moikhan laga information hisab te. Aru etu tu Nagaland government pora sanction hua saman hobo. Building logote ekta sanction hoise, etia sabi ki deplorable condition ase. Aru etu real meaning te kobole gole misuse of government property aru government funds ase. Aru right phale moi ekta dekhabole kobo, etia inbuilt hoi kena kuntu building apuni khan Hornbill TV laga screen te dikhi ase, moi camera person ke zoom kori kene dekhabole kobo. Aru parallelly moikhan purana building te ase. To ekta office thaka pisote run nokori kene deplorable condition status pohonchise. Aru parallelly ekta notun office uphale moikhan camera laga screen te dikhi ase. To itu bi moi sir ke itu janibole ekta curiosity ase. Ekta office tu already run nokora pora bon hoise. Itu bi ekta bhal office banai kene khara hoi ase. Jana hisab te 6 to 7 years hoise. Itu bi inauguration hua nai aru enekai incomplete hoi kene ase. Whole matter tu ki ase? Itu bi ki office banai kene ase aru itu laga bi status keneka eneka hoi ase? Okay, tate bi moikhan ekta office dikhi ase. Etu building tu olop 4 years, 5 years hoise. Etu work pa bichi te tu. Etu bonai na tu etia 3 san, 4 san hoise. Etu office inaugurate kurile tu moikhan basi bhal ho thaka. Etu SDO civil laga office ase. Etu inaugurate nokura pra moikhan kiba documents bonabole mon te bolai. Age ke koa nisna etu building purana la khesa koa nisna moikhan enaka office nathaka pra mon te bola tu moikhan te khocha bishi hoi. Aro being a tate border area ekta ase. Tate tu office ekta khuli na tu inaugurate kurile bhal. Sabi, SDO civil thaki tate. Hoile bi specially tate tu ADC bi upgrade kuribo thaka. Hoile bi etia tak SDO civil ase. Even tu SDO civil tu tai tate Phomching laga SDO civil tu ketia posting aibo, Mon town te attachment loi jai. Aro Mon town ke tu Phomching SDO aha rukhi nai thaki naki? Mon public moi khan tu etu bhabana kuri ase etia tak bi. Kile mane Mon district ke besi town ase, sub division ase. Etu la SDO khan tu ketia bi tahan na mate. Ketia Phomching ke tu last year bi kom se kom SDO napai na char san, tin san hoise. To moikhan SDO mangi rakhise. Last te SDO ekta paise, 2023 te. Etu pa logot tu after 1, 2 months or 1 month, tai khan Mon ke return back loi loise. To tate tu ERC in charge loi. ERC tak bi Longsen ekta, Longsen ekta, Longsen ERC koina tate Phomching area ekta Longsen ase. Sub division hi. To etu Longsen laga AC prai kam kore moikhan te. To moikhan te etia tak officer khan ahile bhal. Moikhan dukh napao karne. Aru etu moikhan public rukhi nohoi na border area ekta ke tu officer tu SDO civil tu thakile bhal. Kile mane tate jhagara sagra hoise, border area ase, tate Kiba situation, law and order olaise koile to tai to phat olabo lage. To tate kun bi nai, etia to headquarter ekta ase, aru border area laga sub division ekta ase. To tate moikhan bishi dukh pai ase. To moi Nagaland government te request kuribo mon hua to, aji etu Hornbill TV khan ahina interview lua ke tuan sai na, please pra, tuan pra tate immediately tate office inaugurate kuribo lage, aru officer khan joldi pothaile bhal koina amni khan te request kura etu kotha janai dia ase. Aru etu student union laga president sir pra bi koa nisina, moikhan bi Nagaland government ke ekta ground report pra ekta apni khan ke reality dekhai ase. Apni khan bi bhabana kuribo pare, ekta office run kuribole para nai, etu bi khuli dia laga ki meaning ase, yate investment kurile ki faida hobo? Tai pora sidha sidhi ekta kotha koise, besibhag manu villagers, moi camera person ke moi logote move kuribole kobo, 12ta village yate ase, 12ta village laga huge public karne Mon tu ekta dur te thaka town hoi jai, aru yate besibhag manu BPL manu ase, kheti kore, kunuba hajira kore, koa nisina 200 toka din te hajira, 150 hajira, aru sumo laga bhara 300, matlab din laga bhara tu, din laga hajira tu sumo te, sumo laga bhara te jai jai. Aru ekta sabi, right phale ekta RD block Phomching already deplorable condition te ase, aru 6-7 years pora ekta notun building banai kene rakhi ase, aru etu jana hisab te SDO civil laga building ase. SDO civil laga building aru administrative office, 12ta village laga concern public khan ke aru huge public khan ke kile lagi ase koile, government te bohi thaka authority khan ami khan pora bi besi experience hobo, ami khan pora bi besi qualified manu hobo, ami khan pora bi besi jana manu hobo. To Government of Nagaland laga new legislator khan ke, especially public leader aru MLA, minister jiman ase Phomching area te, aji moikhan ground te ki dekhai ase, as soon as possible etu jodi SDO civil yate khuli diye, ekta permanent residence certificate hobi, income certificate hobi, BPL certificate hobi, ajikali din tu online hoise. Central government laga scheme bi besibhag online te hoy. SDO civil laga kam te Mon jabole ase kole 200 toka family pora kama manu tu keneka 300, 400 di di kene jabo, etu bi certainty nai. Mon te jai kena government laga authority tu log pabo ne napabo. To kiman ekta tolerate kori ase ENPO, basically Eastern Nagaland te thaka public khan. To etu building tu SDO civil la building ase kobi sabi, infrastructure tu very good banai kene ase. Aru etu bi jodi eneka use nathake, ekdin tu utu nisina ghor dekhabole moikhan aru ahibo lagibo. Etu besi din nai. Etu use tu nathakise kole hawa pora tina loi jabo, sob saman loi jabo, aru 5 sal pisote ahi kene moikhan etu status dekhabole ulabo. Upai nai. This is the reality of the Nagaland government property and misuse of Nagaland government funds. Eneka etu sabi, ekta condition kuntu ekta hilly area te ase, aru yate SDO civil laga office tu lage koi kene besi demand ase. To moikhan pora bi hope koribo, aru largest ENPO laga area, Phomching laga area te thaka public khan ke ekta request kori ase Hornbill TV laga through pora, itu office bi teneka laga ekta status noponchai dibi, jeneka apuni khan inauguration koribole bhal pora sajai kene color paint mari kene rakhi ase, itu darwaja laga tala bi joldi khuli dibi, aru yate bhitor te table chair di dibi, administrative officer bohai dibi, SDO bohai dibi, jitu aha pisote manu khan at least BPL manu khan ekta bhal yate pora message pabo, moikhan this government pora bi ekta bhal kam kori ase. Public khan request kori ase, itu ghor ke bi teneka banai nidibi, morom pora Phomching pora itu request kori di ase. To eneka public property khan aru funds khan misuse kori kene future te bi development ahibo ne nahibo, new government pora besi hope ase, new legislator khan pora bi besi hope ase. Aru etu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Phomching Town SDO office.